usaha kita, bagi Bapak Ibu yang pengusaha. Maka semuanya itu adalah anugerah. Maka
Horas ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Selamat datang inang yang dari Petojo. Tapahohoma asa mulai ibadah di perminggota Arianon. Marede mahita sian buku ede nomor 526 ayat sada sahatu tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadian atu mo palangit dohot tanoon. Amin. Halomohon Jehova, jadi lehonon nama Tuhona pinangido ni roham. Pasahat madalanmu tu Jehova jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pahohom maroham marado penjahoba, jala ibana paima-ima.
Sai marhapo satu Jehova maho jala ulahon na denggan. Ai holong do rohani Jehova mida uhum jala dang tagamon tadi kononna aka naniasiana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala para siroha na sumurung. Dipangido roham naing mangulu jala martua hami sogot. Nungaragam dalan na dibaheko manungguli rohanami asa hutadahami hatuaon sogot. Dibaheni hupaserep hami manuaing rohanami mangido sianho. Sailehon matodim na badia itu hami. Asa porsea hami diholong ni roham di hami. Sai hutangihon hami masuaram. Na mangapoi hami ditiki para sirohaon. Nuaing asa sapang hami tuhanguluan na pinarademi di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Yesus sadario honal ditobon nuan tongon sai jagon Yesus silehon tuai holong roharai sai golomi. Tangihon hamu mapatik ni debata. Ima patik perjolo sahatu patik paupaton. Patik perjolo. Audo Jehova debatam ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jalan. Dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang. Dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru ni tano. Ianggo tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata ianggo soture dalanna. Aihona uhumna dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naonomari ma ulahamu nasa siulaonmu. Alai yang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jehova debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu. Rodi isi ni hutani halak pe na manggibati hutam. Ay di naonomari do di topa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di hari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jehova. Ari paradianan nai jala di perbadiahe. Ido saat na. Atong rak magidogogo mahita tu debata lau mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata sai pergogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Dosaku sasude nadok
Tatopo timadosata tuado panidebata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikko dalanna asa mangolu ibana. Ido dipangidoroham. Alani ubahen hupangidohami sai sudati matorutorum asa unang mangonai betuhami. Sai sesa sudedo sanami asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuhasesan ni dosa. Songo sitong na mangolu au ni na Tuhan Jehova. Tung na solomodo rohaku midahamatean ni parjahat. Na lomodo rohaku midahamumulak ni parjahati tumadiko dalanna asa mangolu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tung
turpuk epistel di minggutta sadarion, songon patujolo ni jamita dihita, tersurat di Matius 10 ayat 15 sahatu 20 tajahama marsika sor. Taringot turuhut pamicangon. Alai molo mardosa dongan mi, topot jala ajari bana, holan hamu padua, molo ditangi hoko, dapot hodo ibana gabe dongammu muse. Alay yang dosa ditangi hoko, arahon madoman sada manangdua, asa inatilak kondibua manang tulu halak nasahata. Alai molo so ditangihon nang nasida, paboa ma tu nasahuriai, molo so ditangihon nang huriai, etong maibana songo parbegu jala si jalo beo. Situtudo na hudokot tuhamu, nasana di hutonong muna di tanohon, hot mai tarihot nang di banua gica. Jalan nasa na pinalmunong muna di tanohon, saut mai malua nang di banua gica. Akup ni hudok ma dihamu. Molo mardos ni roha manang dua sian hamu di tanoon, tu mangiakon manang hata dia pe. Jalo muna doi sia damang na di banua gijangi. Ay anggo dua manang tolu pe marhite-hite guarhu, saya dongan aku do nasida. Ido sahatna, martua do akana tumangihon hata ni debata, jalan nau peopsa. Amin. Nyanyi marede perpetojo.
sohol na hina tidakon nidongata saha porseaon disadok portibion rapma ita madon. Au porsea di debata Jehova ido ama parbuhu na suhatu dosan na tumopalagi dotan. Au porsea di Jesus Kristus ada di debata Jehova na sasadai ima na tinukuhon di si Maria na gabe-gabean siatodi parbadia adorang suhabuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pakuhuman di silatus. Nama terpajal loibana di hau pinor silang. Na tua tolu dung di tanong. Na mulang mangolu di hari patuluhon. Nama naik tu suko lau hudul tu siang di debata Jehova amanai. Barbogo na suhatu dosani. Di simai bana may mangulak sobat tu tanong. Manghumi alak na mangolu do na mate. Au porsea dito di parbadia. Jalalok sada uria na badia. Uria hatopan ni alak Kristen akan na badia. Doho ni hasusan ni dosa. Doho ni hakai na mandok. Mulak mangolu sobat dari ni alak na mate. Doho ni hangoluan na sorat sudah. Amin.
Piting di Minggu Bahasa 10 Trinitatis 10 September 2020. Na parjolo warni Minggu kita sadarion imam Minggu Bahasa 10 Trinitatis duh tema di halaman jauh baru kamu dalam 5 jam. Bagian dapat doaon bos napida. Mamuka sadarion Minggu tanggal 10 September 2020 tolu pida ruasian HKBP Depok Sada ima keluarga Amata Antoni Sitanggang Inata Anita Reyenki Boru Napitupulo Rap Dohot Sada Yana Konasida Nir Sada 080 Wik Judea Nasida Pidatu HKBP Cinere. Bagian napatoluhon barita habot niroha. Naparjolo na di hari Kamis tanggal 7 September 2020 tolu nunga jumolo marujungolu amata oldiner pasaribu umur 61 tahun nahina baluhon ni inata asima dora boru marpaung inganan nasida Depok Maharaja nir sada 05 sada wik Bethlehem. Tuudean na di hari Sabtu tanggal 10 September 2020 tolu di TPU Kampung Kandam. Napaduahon na di hari Kamis tanggal 7 September 2020 tolu nunga jumolo marujungolu amata Patmos Pasaribu usia 58 tahun. Nahi nabaluhon ni inata neti Melinda Boru Hutagalung. Inganan nasida Perum Pila Payung Mas Blok C2 nomor pitu Bojong Gede Nir Sada 50 Wik Getsemani. Tuudean na di hari Sabtu tanggal 10 September 2020 tolu di TPU Kalimulia tolu. Tumi buma tarapul keluarga na tininggal honna. Bagian na paupaton pangebation ni Huria. Di hari sadarion Minggu tanggal 10 September 2020 tolu di Parmingguon di Tikion rodo mangebati Huriata paduan suara ina Ester HKBP Petojo naung patubegehon edde puji-pujian di Parmingguota. Dung sipul Parmingguanon patu paudo ramatama maringanan di gedung serbaguna lantai sada. Bagian palimahon napasahat jamita di Parmingguon Arianon pukul 10 na panasahat barita nauli na di Parminggota sadarion ima inang pendeta Linda Borusilaban STH MM Sian HKBP Petojo. Bagian napaonopon penggantian AC di gedung serbaguna. Di Sakapi Huriata Dolaho manggati piga-piga unit pendingin udara manang AC na adong di gedung serbaguna. Ia unit AC na adong di Tikion ima inventaris manang aset sian tahun 2024 godang na 50 unit AC 2 PK merek Daikin. Sian adong do onom unit AC nama Sairikot si Patureon manang Sigation. Ia harga ni AC nados spesifikasina di Tikion marhira-hira kurang lebih pitu manang 20 juta per unit. Arab dorohani Huriata laho manggati unit AC marhite-hite gotong royong ganup ruas ni Huriata. Tuhuria namar sakap laho mangurupi marhite napasahaton unit AC manang namarumang nilai nados tu AC 2 PK, sada 1 PK, sada PK, manang 1 PK, manang nasida pe natarodjar rohata naboi di papungu Huriata laho manggati manang manuhor nai baru. Di pasahat ma pangurupioni marhite parhalado parartaon, kantor sekretariat jemaat manang na marhite amplop kantong pelean. Laos di suraton dohot AC
manang rekening bank ni Huriata HKBP Depok Sada di Bank BRI nomor 0 sia sada 0 sada 04 tolu sia tolu walu 5 tolu 4 jala ditabahon angka sada dipudini nominal transfer isarana 10.00 sada tu nominal 10.000 di pasu-pasu jala di patulus tuhatama akan napatupai hobartu lomoni rohana. Bagian napapituhon pesta gotilon dan tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP Depok Sada. Mamuka sadarion Minggu tanggal 10 September 2020 tolu dung sipul papungu pelean paduahon. Papungu pelea tujolo dohita songon sada dalan manupahi pesta gotilon na pinatu pani Huriata. Tuhatta mana mamasu-masu ganuk pelean na pinasahatna. Duksipul tiktingon tapai hutihut ma panorangion na pinasahat ni panitia pesta gotilon. Bagian na pawaluhon. Konven Pangulan Nagok Tiki Distrik 20 Walu de Boskap di hari Senin tanggal 10 sada September 2020 tolu patu paon nado Konven Pangulan Nagok Tiki Distrik 20 Walu de Boskap maringanan di HKBP Cinere. Bagian napasiahon titing naso jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinaradeni huria marhitewe anik pertanyaan masing-masing. Songoni matiting masa di Huriata di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhat tama tau sangap di Goarna. Shalom. Horasma dihita saluhutna. Nahu hormati hami inang padita Linda Borusilaban STH MM naro sian HKBP Petojo. Amang inang parhalado ni HKBP Depok Sada. Nahu haholongi hami amanami inanami remaja naposo bulung ni Huriata. Domu tu program ni Huriata di tahun 2020 disakapi Huriata do patu paun acara pesta gotilon do tahun profesionalisme dalam penata layangan HKBP Depok Sada. Jala hobartusi na di minggu nasal pui nunga di babakit Huriata panitia lao patuluson sakap ni Huriatai. Tung sotara samhita do balgani holong ni rohani dewata di bagasan perdalanan ni ngolutta nasa tau bulunon. Jala tung sota hasuhata do dengan basana. Songod dalal lau madok moleate tu dewata ala naung gudang tajalo pasu-pasuna do dengan di basana manipat nasa tau bulunon marhiteon hami mewakili panitia pasahaton panorangion songonon naparjulu. Tema ni pestata ima pasangap majahuba marhite sian hamoraomu dohot marhite sian patumonan ni sadok pangomuanmu tarsurat di podasia ayat podatolu ayat sia. Napaduahon patupa acara live streaming opat tali dohot opat hali performance per week. Na parjolo
Sabtu 7 Oktober 2023 nani dohotan ni Wik Efesus Jericho Philadelphia. Sabtu 14 Oktober 2023 Wik Laodikia Bethlehem dohot Getsemane. Napatuluhon Sabtu 21 Oktober 2023 Wik Kolose Kapernaum dohot Galilea. Nabarpudi tangga Sabtu 20 Oktober 2023 ima Wik Antioquia Jordan dohot Judea. Napatuluhon acara puncak di hari Minggu tanggal 5 November 2023 direncanahon di Gedung Ronatama Depok. Napaopaton papunguhon tok-tok ripe dohot sponsorship. Napalimahon papungu peliat tujolo melalui kantong persembahan 2B. Jadi duksipulan nong jamita tapasahat kantong persembahan 2A na parjolo dungi tapasahat mamusian nong kantong persembahan 2B lau tu pesta gotilota. Napaonopon hasil natapapungu sian gotilon on imalau menutupi haurangan ni operasional kegiatan ni operasional ni Uriata tahun 2020 atau ngamanginang remaja naposo bulung rap mahita salehutna marlas niroha jala pasahaton hamolateon nirohatta tuamatta pardenggan basai mauliate ma dituhatta horas madihita salehutna butima.
Dame ni debatana sumurung sian salhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Shalom madihita salhut nama nami dohot ina nami. Sudeyak kana poso bulung na hadir di bagasan ikion. Upatadahon ma jolo diriku na mambuan apa manang manguluhon ina Esther sian HKBP Petojo. Ia guarhu nga dipatadahon nakin marhite warta jemaah tate. Inang pendeta Linda Borusilaban na mangalap au marga Silitonga. Tua di Bangarna. Dua dana dihami, sada boru, sada bawa. Na boru-boru, anak perempuan sudah menikah, tu marga silalahi. Di Jakarta dona sida tinggal. Na manubuhon au inang nahuhaulongi ima borusilain. Jadi kalau ada di sini borusilain, horasma di inang tua, manang di inang muda, ya. Ima da boy hupasahat dihita salutna amang dohot inang. Sonari tajah hamajo tapayud ihut di bagasan rohat tabe. Hata ni debata namak kuling di tonga-tongata sadaryo. Didok nisi iya ho ale anak ni jolma nunga hupabakit ho bahen parjaga di pinopar ni Israel. Ia adong hata nang gosada di begeho sian pamangaku ikon si pasingotonon mudoi tunasida sian ahu. Molo au madok tu halak parjahat ikon mate doho ale parjahat hapedang marbua-bua ho palubba halak parjahati tunasiat tangodo halak parjahati tumundal hodalan nainian asa mulak sianinian hapedang ulu ibana mulak tumadikod dalan nai mate di bagasan hata muna songonodo molo naung manginona pangalasyon nami dohot dosa nami tuhami pola tung madate hami binahen nii bihama pabahenan na mangudu dope hami dokma tunasida songon sitong na manguluaw ninna Tuhan Jehovah tung na Solomo dorhaku mida hamatean ni halak parjahati soikon mida hamumulak ni parjahati tumadikod dalan nainian asa mangolu ibana atau say mulak mahamu tumadikod dalan muna akana jahati boasa tung tagonan mate hamu alepin nopar ni Israel imana tersurat di buku Yehezkiel 30 ayat 7 saha rodi ayat 10 sada. Mungkin di bagasan rohani amang namin ama dohot inang nangin akid. Kenapa enggak dibilang turpuknya di luarnya? Tapi karena di HKBP Depok sada atarasing mahubain soti. Ipudi ate. Iya. Asal mau nangalani lupa. Ya. Amangina di jode mata panurirang Hezekiel manang Yehezkiel sarupa doida. Kalau Yehezkiel bahasa Indonesia, Hezekiel di bagasan Bibel Batak. Di jode bata panurirang Yehezkiel sebagai penjaga ni Israel. Molo didok penjaga berarti ikon ibanado na bertanggung jawab tuaka sudi na dijagana ikon di ramoti ibana dipeliharanya semua yang dijaganya
asa unang ngadong na mago manang asa unang adong halak na gabi madabu tu kebinasaan di mahala Israel, karena dia harus mengatakan yang sebenarnya asa terhindar sude na dijaga naon sian bahaya. Sada tugas nama cai boraddo, tugas sebagai penjaga. Mulo tabereng ate di pantai-pantai Ungwanina Esther siap dari HKBP Depok Sadaun naktu dia mo. Tu pantai do daung ate. Marede do ate kan? Iya. Jadi molo di pantai Amangina adong do penjaga di sini. Adong do film na jolo ate judulnya Baywatch ya. Oh saya nggak salah ya. Iya. Di sini dibuat pembatas garis di pantai. Bagian yang dalam sekali itu tidak boleh dipakai untuk berenang. Jala adong do penjaga pantai di sini. Napai ngoton sude akan berenangi pengunjung asaunang lewat dari garis pembatas. Karena bahaya di sana dalam supaya jangan tenggelam. Penjaga kota juga demikian. Adong do penjaga kota. Molo tabereng di luar negeri takas do. Batas garis antara Amerika dan Meksiko misalnya. Yang bertetangga. Asaunang boy masuk ke Amerika. Aka halak yang tidak mempunyai visa ya untuk masuk ke sana. Penjaga kota asaunang masuk aka perjahat tu kota nasida. Itu kira-kira tugas sahalak perjaga na bertanggung jawab terhadap apa yang dijaganya. Sado sahalak perjaga ikut dosiaga untuk mengingatkan semua yang dijaganya agar tidak berdampak fatal terhadap apa yang dia jaga. Alani boy madohonotta sahalak perjaga borat situ tuh, apalagi perjaga biru-biru, asaunang lilu, supaya tidak binasa. Tuhan tidak menghendaki apa katanya tadi kematian orang fasik. Hamateannya kaperjahati molo didok halak fasik berarti halak nasomanada debata. Itu orang fasik ya. Alani molo dong didok halak tuhita, halak Kristenon, halak fasik dong halakon. Jod tapi gesoni kan, akan antikris, halak Kristenon, halak fasik, salah besar. Karena orang fasik adalah orang yang tidak mengenal Tuhan. Halak Kristen, halak na betul-betul manada debata. Orang yang betul-betul kepercaya kepada Tuhan. Jadi dang halak fasik kita. Mula di dok antikris pesongoni dak pola bohai aina sida do nasoma nadda nasoma boto kita. Iya. Yehezkiel bertindak sebagai perwakilan Allah di tengah-tengah umat Israel. Bahasa ada apa dengan umat Israel? Bahasa ikut dijaga nasida. Sebagai umat yang percaya, kenapa sih mereka harus dijaga? Ada apa? Kadainang do damang, oloh hamu sebagai seorang Kristen kita sekarang, adong penjaga di tonga-tongata, na toktong paingoton hita. Molo adong sahalak penjaga di tonga-tongata, berarti kita ini masih harus selalu diingatkan. Kan itu? Sebenarnya kalau kita percaya kepada Allah, ulahon mahatani debata, ulahon madagedengkan, tidak perlu ada penjaga yang harus selalu mengingatkan kita, ini tidak boleh, itu boleh, dan sebagainya. Alai di tonga-tonga ni Israel di hati-hai ikondo di paingot bangsoy. Alaniaha
Ini sebabnya. Na parjolo nunga dihalupahon bangsoi debata. Mereka tidak ingat lagi bagaimana dulu mereka begitu dijaga, begitu dipelihara, begitu diberkati dari Mesir keluar ke tanah Kanaan, diparmudu-mudu debata. Dikasih makanan, minuman, penjagaan, ditogu-togu nasida di pardalanan ng macay mauli. Sahak maboy nasida masuk to Mesir. Tetapi mereka lupa akan kebaikan Tuhan sehingga mereka tidak lagi setia kepada Allah. Mereka menyembah berhala, gana-ganaan, rabdohot sebagian halak Kanaan asli. Sehingga mereka harus masuk ke pembuangan di Babel. Karena begitu jahatnya mereka, akibat mereka meninggalkan Tuhan Allah. Mereka menjadi orang-orang yang bagaimana? Imam-imamnya pun menjadi orang-orang yang tidak berkata jujur. Dan memang katahon hasit tongan aka pamula ni huria. Kita bisa bilang begitu ya. Orang imam-imam yang bekerja di bait Allah. Aka halak parhuaso. Aka pemimpin. Merampas tanah rakyat. Jala hukum tajam ke bawah, tumpul ke atas. Yang tertindas rakyat miskin yang tidak memiliki apa-apa. Akajanda duda iatim piatu alai molo duda dak pulai do ate. Molo didok biasana kan akajanda do dohot yatim piatu. Kenapa begitu ya? Kita tanya lah. Nah, akahalak na metode kehilangan hak untuk bersuara. Baru Mose di Jerusalem, di bukit-bukit didirikan penyembahan-penyembahan kepada berhala. Mereka percaya kepada sihir dan tenung-tenung. Dan seringkali akhirnya tertumpah darah orang yang tidak bersalah. Boi madohonon bangsa Israel pada waktu itu hidup dalam dosa kategorial. Kolegial bukan kategorial. Punganina Esther do kategorial. Hidup dalam dosa bersama. Kolegial. Alani ikon dipaingot panurirang Yehezkiel nasida. Hei, engkau Israel bertobatlah. Pau beroham. Jangan lakukan dosa, baliklah kepada Allah. Engkau telah dibuang ke Babel akibat dosamu supaya engkau bertobat. Bukan Tuhan meninggalkanmu, tetapi agar engkau sadar. Engkau masuk ke dalam hukuman. Hukuman bukan berarti kekejaman. Tetapi hukuman mangalicing. Satokin. Asa diimot. Dilicing. Alanima. Yehezkiel bertindak sebagai penjaga Israel. Nah tong ikon paingoton. Bangsoy. Dari hal itu kita mengambil sebuah kesimpulan. Amang dohok dainam di bagasa turpuk sadarion. Bahwa kita sebagai orang percaya, sebagai umat Tuhan Yesus yang mengikut Yesus juga dipanggil sebagai penjaga kepada sesama kita. Moladong haporsyaon niakadongata sahuria. Adong haporsyaon ni keluargata na tarpodom. Dongata sahuria tarpodom haporsyaon. Gabedang mangulahon hata ni debata. Gabedang mangulahon lomo ni roha ni debata. Kita harus mengingatkan. Aleon kadaw. Godangan do polisi toba. Ibu toha mo daw manginang polisi toba. Usok kung maju amang situay, di amang situata. Pudul. Ibagian baris dia do. Isa do, terberengaw. Ate amang situa nami. Buah do polisi toba on. Adong do polisi toba? Adong. Udah dengarkan akainang. Adong do polisi toba. Akaina do polisi toba kan? HP? Biasanya polisi bawa do. Molo boru-boru otik do. Polisi.
Alay mo lo polisi to ba nagodangan borsilaban masalah satu. Pak, apa Mimi? Inna ngaya lu sih kan? Apa Mami? Inna isod do Mami. Ale i aha tiurin na do. Jabu. Higuari do. Daw ngati amang. Pak, ingat ya Pak ya. Sebelum jam 10 na satu ijabu. Alasannya apa ya? Huboto do hamu. Molokor hamu isi. Saikor nga 1:10 nga say alay. Nagudangan hamu maridede isi. Manginum kopi marisabi hamu isi. Cepat pulang. Aku nggak bisa tidur sebelum kau pulang. Kan itu. Cepat pulang. Aku nggak bisa tidur sebelum kau pulang. Inna, HP alani kunci. Buka tutup pintu kan capek. Emang penjaga malam hansip. Itu alasanna. Dangalah hahipason ya matao. Dangalah ni holong ni rohana. HP alani sogo ni rohana do mau babuka pitu. Ni jabuan boru silabani. Gimana perjolo poltop? Polisi? Coba. Aka buru-buru mau kanak kain doan mangkan ya. Napa dua hon muse molo pesta. Atariliri amat tauma. Adong do inatakku ipudiku pas dipudiku dong manangdang. Alana molo pas dipudiku daging sapi odang boy makok tu piring. Anon yorai. Pak, ingat Pak, darah tinggi mo Pak, diabetes. Jangan kau makan banyak daging sapi Pak ya. Jangan kau banyak saksang. Ngasa ngai buat. Inatai agak daun dope. HP terburu-buru main natai lah. Tu pudi ni amat tay asai bereng na masuk tu piring ni amat ton. Ngai sanga godang yang ia ibuat. Daging sapi on saksangon ipaulak mamu saya Pak. Pulangkan itu. Kebanyakan kau ambil. Sayurnya aja banyakkan. Innama. Tong do polisi toba. Itu baik. Paingoton asa hatok mulak. Paingoton asa kesehat. Alay. Kesehatan pamatang. Sonari kita sebagai penjaga kesehatan partondimang. Ikon jaga do hita tuak kadongat ta asa sehat partodionna. Alay maul doo. Dihalak batak apalagi ka manginang. Molo otik tersinggung halak batak torboha. Hah? Eka tormuru do. Molo adong hita madok. Biarpun dalam sikap yang baik, sikap yang santun. Unak songoni ho saya bet kodok unak songoni baru diterangkan lah kalau dia menerima dengan orang yang sehat jiwanya pasti menerima dengan senang hati ketika kita ditegur dengan baik alai molo marsahi roha do halak memang ngamar sahi roha ditegur sadenggan-denggan nape muruk deh. Apa urusanmu? Inna dokan? HP idok hal bukan falsafah saya pikir. Patun hangoluan tois hamaku. Orang yang tidak mau mendengar nasihat maka jatuh ke dalam kebinasaan. Kan songonodo dihita halak bata kita harus jujur. Mengakui eksistensi keberadaan kita. Nah perlu dihita identitas kita besar-besar di sini sebagai halak Batak do, manang sebagai halak Kristen, sebagai pengikut Yesus. Nah toktong dungo di
di bagasan hapor siyaw na mangun. Natoktong, boy, marningot, di haburjuan ni debata, gabe mangulahon, lomon ni rohan ni debata. Atau apakah kita masih sangat duniawi? Moloro tu gareja pe, mulop dohok lono. Timbul tenggelam. Inang, songon na sohuberek ko ba? 3 bulanon, iya inang pendeta, nanti datang pun aku ke gereja, upet tema minggu dang ro. 2 minggu naik, tong dang ro. HP topu manatal, ro maibana marpayet-payet. 1 tahun ibana manjahit payet no. Baru muse, si patu tas, dohok bajuna, sude orange dohot ungu. Luar biasa dong kan? Ale moloi dokon masuk maho tupunguan Esther kor maho. Iya nantilah, suaraku belum bagus sekali, latihan aku. Usukum majo hita ka punguan Esther inanami. Ikon mar suara baga dohamu ipunguan Esther. Daun kan? Ikon mar payet do baju muna. Alay moloi dokon, ikon mar nuansa dohamu idok. Kalau itu tidak bisa lagi berbohong. Jadi memang di bagasan ngolu ni partodion ni halak na porsia tu Tuhan Yesus di tikyo. Di paingat marhite-hite turpukon. Asa paubahon roha. Molo di halak fasik. Naso manada debata satu kerutan pun yang ada di dahinya ini udah panik. Jama jo hamu jo wajah mune. Sonari. Tempelan bedak doi. Manang asli doi. Mola mata ipake hamu do bodak. Bedak. Laut tuhuriaon kin kamata. Rahasia istri lah itu. Secret ate. Mola kamata. Lebih jujur dora. Ate ak ke bawah. Tepuk tangan maju tuh kamatata. Ledang doa amat tanami so. Alanya ha. Nasida kan apa adanya. Penampilan itu maksud tuh. Ay kanido molak kay nata sa tabi jodi hita sasak nati boype sa tonga jom. Ikon ni sasak jobu na. Songon sa apa Menara Casablanca inna. Alis naope ikon ibaen miring otik paturi muse. Kan itu alis pe ikon sarupa kiri dan ka lomo rohamuna molalis muda sadana kiri nakko. Nakananot turun. Ay kan ngasingan Nelson Batman nate. Baru muse beda dakolan warni pelembab ikon adong do muse foundation bedak nape bedak tabur jo parjolo baru bedak apa ai mai liquid aleber kamu jok ke bawah para bapak-bapak on moloi suri istri nama make bodak homa tu sih kan itu penampilan mereka lebih jujur. Adong dosa ada boru-boru, uboto, aduh, cantiknya minta ampun. Ala lengkapon sudah, alai molos ijabu hita, ya kok gini ya? Kira-kira gitulah ya. Alai sudah ina Esther sodot ita semua, cantik di dalam, cantik di rumah, cantik di luar. Amin. Amin. Alai na penting sebagai para pengikut Yesus rohaudo na santik. Boy do hamu madok songonon sonari sude kita. Rohaku rohana santik. Saya ada 2 ya. Rohaku rohana santik.
Naolo doau gabe parjaga dongaku. Sadaya. Naolo doau gabe parjaga dongaku. Amin. Ido. Alai molo halak fasik na soolo. Manada debata makaholongi debata. Jala na so cinta tuhata ni debata. Sada pe kerutan di dahi songon nahudok nakit. Boy gabe masalah di ibanon. Kita mungkin akan bertanya masa si iya inang pendeta. Bohado halak adong songoni. Ya. Karena dia hanya me-centered. Berpusat kepada dirinya sendiri. Halak nama nada debata hal-hal seperti itu. Fisik, materi, huaso, jabatan. Dangadong. Merebut hatinya. Tapi hatinya menjadi tempat Tuhan bersemayam. Todi perbadia ido mangarajai halak na porsea jala makaholongi debata. Bukan hal-hal duniawi. Orang yang seperti itu udah langsung dia botox lah, operasi lah. Sampai gaur dia. Aduh bagaimana ini? Ikon marsugo tahu operasi. Dan berhasil operasi musik. Saat 10 kali operasi. Ujung na boha peol. Kan itu. Alai. Molo halak nama nada debata beda. Tambah 1 kerutan di dahi. Ini karena apa? Karena apa ini? Karena susah pikiran. HP susah pikiran na ala baju halak. Ay kan on ngamar sahid warna. Halak do na maju, ibadah do namar sahid. Mohado tutu. Inilah yang namanya apa? Hotel. Hosom tel dohok late ni roha. Adong di pungan Easter na songoni baju halak hamu namar sahid. Jangan dong kan marsahir roha do songoni. Kalau orang lain maju, kita harus dengan sukacita. Kita senang. Orang lain maju. Ido tadana masih hangolongan. Alai molo tambah kerutan dahi. Alamalo halak marede di pungwani. Ido koma eda. Telepon. Titut. Songon na tambah anggota baru bah. Boruaha, aku nggak latihan kor lah kemarin. Inilah aku kasih tahu sama kau. Boru silaban, nggak tahu kau. Bohaha roa, jelek kali lah suaranya. Roma ho latihan marsogo dah. Iya latihan pun aku. HP ala ningalan sion dongan nama katayon nga menguru-uru isop pengamar sahid. Isop pengamar sahid. Kan pungan Esther tanpa batas usia kan? Jadi aduh padahal sakit lah di sini ku pikirnya. Roma ibana. Asa ibereng boru silabanon namar kurung. Habe marede mak. Bagak do suarana. Itelepon mamuse marsugo nai. Eda, kau bilang jelek suara boru silaban itu. Iya kan jelek karena salah-salah nyanyi. Misalnya, salah pehalak markur, manang roa pe suarana, dak pola atu-atai. Sado, markur ma lau memuji Tuhani. Kau salah lah, udahlah diamlah kau, gak usah kau bersuara. Kalau nyanyi kau kan gak latihan, ini nama musik. Jadi sebagai penjaga bukan penjaga yang kayak gitu maksudnya manginang. Dan penjaga dongamu ho gabe manguhumi, gabe hakim. Tuaka dongan. Biarkanlah dia fals, nanti sadar sendiri. Oh iya. Biarkanlah dia salah marede. Holan salah ya, holan guru mamadok songoni ala dang latihan. Makanya banyak latihan. Mulak mamusehita. Kada mangdo dainang na di bagasan holong ni Tuhata Yesus Kristus.
sebagai halak na porsea di Yesus Kristus. Nakin nga didok kita dijoga be parjaga dia ka dongatta. Alaboha. Ternyata menurut pengamatan godang dope halak Kristen na somarhauduhon tu di bata. Godang dope halak Kristen na somar pangoluyon tu di bata. Buasa hudok songoni. Bangun pagi ku terus mandi. Habis mandi ku ambil HP. Baca HP ku lihat status. Lihat status ku terus ngapain? Modem musik? Kerja kira-kira songong. Kan itu. Bohama pertumbuhannya. Bohama pertumbuhannya. Rohaninya bagaimana mau bertumbuh? Karena tidak marsaor dohot debata ganupari. Apakah cukup menghendaki pertobatan paubahon roha molo holan na dua jomido rotu gereja. Apalagi songonina na marpayeti nakin marpayet-payet holan mulok lonong holan natal rotu gereja. Bohama pertumbuhannya haporsyon. Padahal firman Tuhan mengatakan imanmu lah keselamatanmu. AHP hamaolon, AHP pergumulan di bagasan ngolut tahun kita menjadi para pemenang karena iman haporseon na mengulut Tuhan Yesus. Alai bohama kita boi songoni, bohama kita makka muliatekon salut asidon holong ni rohani debata. Sehingga kita pegabe parasi roha. Parasi roha do Tuhan Yesus. Kita imitasio Kristi. Imitasinya Tuhan Yesus. Mengadopsi seluruh apa yang dilakukan oleh Tuhan Yesus selama hidupnya di tengah-tengah dunia. Di patuduhon do teladat tu kita. Bohado kita songoni. Bohado kita paubahon roha, mabotok on salah on down. Ini boleh, ini tidak. Roha naboy manibangi, molok. Dang marparsaora dohot debata, galu pari. Itu sebabnya ada lagu sekolah minggu, gimana lagunya? Pejo permusik nami. Baca kitab suci tiap hari kalau mau tumbuh hidup kan? Jadi tay dehon majo sampai ngoton hitau. Baca kitab. Pete hamujo ton. Iya, ton musik nada. Banjo. Ya, baca kitab suci sada ya. Baca kitab suci, doa tiap hari, doa tiap hari, doa tiap hari. Baca kitab suci, doa tiap hari kalau mau tumbuh. Kalau mau tumbuh. Kalau mau tumbuh. Haleluya. Baca kitab suci, doa tiap hari kalau mau tumbuh. Mau lihat ya manginang. Amin. Sukacita kan? Kalau firman Tuhan, kalau Tuhan itu di dalam hati menguasai jiwa kita melalui rohnya yang kudus, maka kita akan penuh sukacita, jalan mernida secara terang, transparan, jelas mana yang boleh, mana yang tidak, mana yang salah, mana yang benar.
Halak na porsinya tu debata. Dang oloi makatahon na sosito. Mangolu doi di bagasan hasitongan ni debata. Holong nasihat Tuhan taido di pataridahon. Maka tadi di dalam epistel apa dikatakan? Kalau ada temanmu bersalah, merhua. Paingot pedua dulu. Molodang ngolo ibana, ro jowa kadongamu tua atau lu halak naik. Kan itu. Kalau kita kan suka kali. Apalagi ahon, aduh berni. HP on. Status. Tori bereng status di dongan na ala saingan no. Kan itu. Jadi akaina akama adong do saingan na harua. Status penuh penderitaan. Tuani main nama. Alay ingin tahu may bana isukun madongan na penderitaan si anui. Nah. Kira-kira kan gitu. Itabay mo se ngabada buhala itipata tangga. Kita sedang sekali bermain-main dengan penderitaan orang lain. Senang. Tambah manian penderitaan ni bisa nih. Inna kan. HP dang menderita. Allah ngapa ubahan roha ibana. Dia sudah menjadi orang yang bertobat. Sehingga nakok. Saya rasa ini menjadi pengalaman hidup dari setiap orang yang bisa kita lihat, yang bisa kita baca, dan yang bisa kita ketahui. Ayah dong halak haroa. Molo perubahan roha, bertobat lalu kemudian dia menjadi jatuh dan binasa? Tidak. Sebaliknya halak na perubahan rohana dikuasai debata todina todi perbedaido na adong di ibana. Ini orang yang akan terus bertumbuh rohaninya semakin kuat dari hari ke hari. Tahan uji jala permonan. Gabi panean di harajaon nih dia mata. Alani berek kamu maju Tuhan birang do siya mumuna berek kamu bohina. Wah, adong kerutan di situ pe. Dan adong be kerutan di punganina Esther Depok Sada doho petujo. Kincelong do sude. Ali dangalani kan. Dangalani beda kincelong ala inner beauty ngasude paubahon roha. Amin. Iya. Baga do halak. Molo ias rohana dangadong besun butul ni roha. Molo godang butul ison, tarida doi dison, butul ison, batu ison. Gabe roa. Alai molo ias dison, isope teduh kali, teduh hian. Ate kan alani kita sude sebagai penjaga, molo didok pe penjaga, tapatudos tu analogikan dengan Yehezkel. Maka kita sendiri harus beres terlebih dahulu. Ias roha, jala natoktong rade paubahon roha, marhite hata di debata. Marpangolion, marhauduhon, tetap memiliki pola pikir surgawi. Jadi pola pikiran dakolang tu diriku, dakolang tu keluargaku, dan holan tu ke pelayananku. Ayo lo do pelayanan on akay nang situa nami, dohon amang situa nami. Ay kan lo do pelayanan on kadang-kadang menjadi ajang perebutan. Hido ajang untuk apa namanya itu? Mencari nama. Ajang untuk pentas. Alai mulo songon penjaga hitam. Dangadong terpikir terbersiti di hati. Asa au. Asa songonon. Asa di ida jolma. Asa gowarhu. Dangadong be. Sado. Halak na bertobat. Halak na marhamubaw ni roha.
ikon mangolu do ibana di bagasan serep ni roha. Di bagasan hauduhot tu debata. Di bagasan parsaoran na mangolu dohot debata. Bangun tidur ku terus doa, ku ambil Alkitab, dang status ni jolmai berek, dang hapeon parjolo, dang kopion, dang sarapanon, alai parjolo, bereng hata ni debata, jalan martangia. Itu orang yang menjadi penjaga. Namar hauduhon. Na totong marpakirimon na mangulu pola pikir sorgawi sehingga dapat membedakan mana kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah dan yang sempurna. Nah parpudi Roma 12 ayat 2 didok di siah. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah dan yang sempurna. Alani damang dohot dainang nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Pataridahon ma ngolu na makatidakon debata. Yang bersaksi atas hidupmu, atas perilakumu, atas pakatayommu, atas parangemu. Asa marsanga madebata. Jala dipakai hita gabe parjaga. Dia kadongata marhite-hite holong nasiat debata tapataridahon tuaka dongata. Gabe sitiruan mahita. Jala naolo paubahon roha. Marhauduhon. Tu debata. Marpangoluyon. Jala na betul-betul makaholongi debata. Siyan nasa roha. Siyan nasa gogo. Tidak lagi me-centered, tetapi God-centered. Tuhanlah yang menjadi pusat kehidupan setiap orang yang percaya kepada Yesus. Semuanya akan ditambahkan kepadamu. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya. Maka semua akan ditambahkan kepadamu. Unang hamu mabiar. Ketika engkau mendengarkan firman Tuhan pada hari ini, janganlah keraskan hatimu. Tetapi paubahon maroham, paubah roham, bertobatlah. Untuk semua kita dapat menjadi berkat di tengah-tengah kehidupan kita. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gicca. Mauliate situtu rohanami tujolom na badiay ali Tuhan. Di saluhut asidohot holong ni roham na takas. Di pataridaho ko manogu-nogu mga ramoti dohok mamasu-masu hami akan porsea tu Yesus Kristus Tuhan. Mauliati ale Tuhan di bagasan pamujion di goar munda badedo hami di tikyon beribadah pasangapon goar munda badei di bagasat tikyon ale amang di persekutuan namangulu. Jala takas do ditatap hohami ganup marsada-sada. Ditadahodo akan natinopami ganup marsada-sada. Disulik kitido hodo rohanami, pikiran nami, dangadong sada penabuni diadopanmu nabadiai ali Tuhan nami. Alani Roma hami marsoba tu jolom di bagasat tikyon. Mamuji jala pasangapon goar muda badiai ali Jehovah debata ama anak dohot todi parbadia. Jala rohami Tuhan manangihon hatam nabadiai. Ay hatamido na paingoton hami. Asa toktong hami makatidakon ho di nasa gulmit ni ngolunamyon.
marhite sude akka pabahenan nami, parangi nami, dohot akka pangulaon nami. Asa Tuhan, ho na manopahami, ho na mamasu-masuhami, hupataridahon hami mai, saluhut na marhite-hite ngolu namion, menjadi surat yang terbuka, yang dapat dibaca oleh setiap orang. Alani molo adong dope siak tonga nami, na mengeraskan hati, na terlalu mangolu, mangihutton hagiot ni hawa nafsu hadagingon, dohot portibion, ale Tuhan paingot tami. Asa Tuhan, olo hami marhauduhon, taat, setia Tuhan, dan menjadi fokus portibion di hami, dohot hadirion nami. Alanunga takas hodo mual ni nasa pasu-pasu, dan pola hami margogoyhon saluhut nai, nunga radeho mangalehon itu hami. Alani Tuhan Yesus marpamuati maroham, pasu-pasu saluhut ruas ni huriam, pasu-pasu saluhut halak na manadaho Tuhan, asa marpanguluyod diho. Radedo hami paubahon diri nami marhauduho Tuhan, dipake ho gabi ulang-ulang. Mau pasangapon goarmu dia bagi. Tuhan Yesus Kristus ditikyope mauliate Tuhan. Boy hami rab dohot huriam HKBP Depok Sada. Terlumobi narade punguan ina Esther Depok Sada majalo haroro nami. Sian HKBP Petojo punguan Esther rab dohot na posomon. Pasu-pasu ma HKBP Depok Sada neuluhon yang magpadita nami. Rap dohot sude, ruas ni huriam, dohot parhalado ni huriam Tuhan. Tabaya kasilas ni roha, pakai ma huriam HKBP Depok Sada, gabe perpanjangan tanganmu na badai, laho mangaleon pasu-pasu tu humaliang di daerahon, nang tu portibion. Pasu-pasu ma Tuhan, sude akka parhalado ni huriam amang padita, inang padita dohot sude akka situa. Asa margogo di sudiak kapakubasyon na sida. Lehon hahipaso toktong. Suaksongan ni ruas ni huriam. Asa toktong di bagasan sada ni roha. Bergandengan tangan pasauton lomo ni roham di huriamon. Punguan ena Esther HKBP Depok Sada. Di ramoti di pasu-pasuho toktong gabi sada punguan nagoklas ni roha. Gok puji-pujian jalasada rohana sida toktong mamuji pasangapon guarmu na badai. Ali Jesus Tuhan nami, salut ruas ni huriam na marpungo di bagasan obason. Tuhodo hupasat tami saluhut na ale amang pardenggan basa. Di parngoluan na sida siapari togu-togu jala ramoti ali Tuhan. Asaw nang adong siyak kami natar suladit. Jala laho tu kebinasaan. Alay. Asa goklas ni roha nami. Toktong hami maboto makkamuliatehon salut asdot hol ni roham. Tabay akasilas ni roha. Tabay akka pasu-pasu nang hahipason. Isalut ruas ni huriam na marpungo di bagasan obason. Nang sude ruas ni huriam na madohoti ibadah live streaming di Jabu di bagasat tikyon. Asi roham ali Jesus Tuhan nami. Songonin ang puwan Esther HKBP Petojo. Udutan nami dopean ni Tuhan mulak sian puriamon. Laho makalason salut na pasu-pasu mapuan Esther HKBP Petojo. Asaboy gabe pasu-pasu di tonga-tonga ni huriam HKBP Petojo. Ali Tuhan nami tiaka ruas ni huriam na marsahit di HKBP Depok Sada. Tuhodo hupasat tami salut na sida ganup marsada-sada. Pasu-pasu matuhan ang kaubat si panganon sinumon. Pangubatian ni dokter tunasida, pake may Tuhan Yesus. Gabi parhitiammu mangalehon hamalumon, tu salhut ruas ni huriam na marsahiti. Patogu haporsyon nasida, jalalehon magogo, tunasida ganup marsada-sada, marhite toddi paribadiay. Ali Tuhan sahat di homa hami madiho, olat nion, rodi sa liling-liling na. Mga sahon goar ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, martang yang hami tuho jalamat dok mauliati. Amin. Marede hita huhud papunguhon pilihan.
tatangiakon ma peliata. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasa na mauliutus, hupasahat hami masyan na nilehon mitu hami, pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na hucus di jolong, pasu-pasu may jalaramoti, asa ho parhaseak kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibio. Buhay maroha nami marhite-hite toddim, asalam hutad dahami, godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say pinarbadi amagoarmo, say Roma harajaonmo, say South malomo ni Roham, di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siya pari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disondakpo Tuhan debatama bohina tuho, jala asi maruhana midapo, didopakpon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodi. Amin. Oras, Bapak Ibu, Saudara-saudara, jemaat Tuhan yang terkasih dalam Yesus Kristus, Tuhan telah melimpahi kita dengan banyak berkat, dengan hasil panen kita, melalui pekerjaan sehari-hari, baik di kantor, baik juga melalui usaha kita, bagi Bapak Ibu yang pengusaha. Maka semuanya itu adalah anugerah berkat dari Tuhan. Maka kalau Tuhan telah memberikan kita berkat yang melimpah, firman Tuhan berkata kepada kita, muliakanlah Tuhan dengan hartamu dan tubuhmu.
Dalam hal inilah kita mau memberikan persembahan yang terbaik untuk kemuliaan Tuhan. Dan itu kita berikan dalam pesta Gotilon kita yang puncaknya nanti akan dilaksanakan pada tanggal 5 November. Untuk itu saudara-saudaraku, marilah kita memberikan persembahan yang terbaik untuk kemuliaan Tuhan dan juga untuk menjadi berkat di tengah-tengah gereja kita ini. Karena itu marilah kita ikut ambil bagian, berpartisipasi mulai dari jemaat yang paling kecil, sekolah minggu, remaja, naposo, perempuan, ama, dan juga lansia, memberikan persembahan yang terbaik, memberikan tubuh kita, memberikan harta kita untuk kemuliaan Tuhan. Ayo ikut Gotilon, horas, horas, horas. Ya, baiklah untuk tamu kita dari HKBP Petojo, Ina Esther. Kita berfoto dulu sebelum kita ke Serbaguna ya, supaya ada momen bersama. Tadi saya lihat kayaknya Ina Petojo belum sempat foto ya. Kalian mau foto dulu di sini, baru nanti kita